Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tará indefinite pronoun inde foijjí. Tere 28 foijjonto failam tokriban. Te hínti aijja incállah sairgúa foriyum diriya. Híntu uggúa óilde someone, somebody, something, somewhere. Te inor yala detail ore incállah saiyum bála gorí ore. Meaning and usage. Meaning mane maana, usage mane estemal, use eriya. To maana ar estemal. To añára someone, somebody. Someone loi somebody loi maana ekkán. Añárar hotár mazé hono ekzon hén hoó forer. Keéngorí hoiyum? Hono ekzon. Te hono ekzone, hono ekzonore, hono ekzonolla. Toi asól ki óiye de? Hono ekzon. Te hono ekzon. Te añárar hotár mazé hono ekzon híanore English hoó óile someone, somebody. Arima hoile ahadumma, shakhsumma, arima hoile. Te yíanor definition tarif gorédde an unspecified person. Uggúa mutayin no de manúic, hás goijja no de manúic eri. Or yáto unknown person, no sine de manúic. Yá mutayin goijja no de manúic, yá no sine de manúic. Héndilla maincólla hoó boille someone adde somebody hoiyum. Añára Rohingya tama hoó boille hono ekzon. Yá hono kiyé, hono ekzon, hono kiyé, hono uggúa, í Rohingya tama beci asé yá. Hono kiyé, hono ekzon, baden hono uggúa. Ar uggúa saiyum de something, something. Something hén hoile añára Rohingya tamare kessú. Añára kessú hoi duwa, something mane kessú cis no abara. Thing mane cis, some mane kessú, hé maana yían no. Rohingya tamare kessú. Kessú hoó boille something. Ar imar hoó boille shay'umma. Híanor definition boyan gorédde an unspecified thing. Mane hás goijja no de cis. Or yáto unknown thing. Hílla osinno cis. Yá duwa failam. Someone, somebody, diniyar maana ekkán. Hono ekzon, hono kiyé, hono uggúa. Mane hono ekzon eri, hono ekzon. Te something mane kessú. Ar uggúa asé de somewhere. Añára Rohingya tamare hono mikká, hono zagat, hono ekkanot, hono mikká, hono zagat, hono ekkanot. Héndilla Rohingya ta zodi tuwa foredde óile, English or mazé hoó foredde óile somewhere. Hono mikká, hono ekkanot, hono zagat. Ei añára somewhere. Fi makanim ma, hono zagat mare, arima hoódde. Hono mikká, hono ekkanot, hono ekkanot, hono zagat. Iín Rohingya tare English or mazé ekkán somewhere. Ar imare fi makanim ma. Definition ki? An unspecified place. Hás goijja, mutayin goijja no de ekkán zaga. Unknown place, osinno zaga. Tóile añára someone, somebody faiyí, something faiyí, somewhere faiyí. Yá iínor estemal hoór óibo de, ek lombor. Used in positive statements. Estemal gorá zaibo de positive mare. Statement mane boyan eriya. Positive ekkán boyan goríba de, hér estemal gorá zaibo. Tóile hono neeli giyói, negative neeli giyói. Dui lombor, used in requests and offers. Request adde offer or mazé estemal gorá zaibo. Request mane hono sual no, question no, yá bara. Mane request hoóde ki óre? Ekkán aros gorón. Aros mane dhoóñre ekkán cóñror hotá hoilé yían request. Héndilla cóñre dhoóñror ekkán hotá hoiyé yían ekkán request. Tóile offer mane aros gorón. Aros gorón mane Añára ekkán hotá hoón eriya. Ar uggwá question mani no zane de yián zanilon, zanailon, yián óilde question. Tóile request ar de offer or mazé ki óibo? Estemal óibo. Tóile añára buzí faillám de, inor maná buzí faijjí, tóile sófa ibáre añára ki goijjum? Pec ibáre foto mari loiyum deri. Tóile inor detail or mazé zaiyum. Tóile someone, somebody. Someone, somebody. Inor maná shay'un ma, shakhsun ma, ahadun ma. Añí ere shay'un ma di féla yián golot. Ibá ki? Shakhsun ma diya foribó, ahadun ma. Honó ekzon, honó ekzon. An unknown person, uggwá no sine de manúic. Tini estemal ki? Someone is sleeping. Honó ekzon gúm zar. Someone is sleeping. Ahadun ma naimun. Honó ekzon gúm zar. Somebody has knocked the door. Somebody, honó ekzone, has knocked, baijjaiye, the door, dorozare. Shakhsun ma, honó ekzone, qad qara'al baba, dorozare kotkotai hoó deri. 3 nombor, can you send somebody to help me? Can you send, tui defarai faribi né, somebody, honó kiyóre, iyóre honó kiyóre giya, to help me, modot goríbolla añáre. Tóile yián to ki? Request. Inor estemal ki? Request. Hal tastati'u an tursila, tui defarai faribi né, shakhsan ma, honó kiyóre, li musa'adati, añáre musaada goríbolla. Arekkán sai. Sorry. Sorry mani asif, afsus. I thought you were someone else. Else mani ar, mani ar zon eriya. Tó I thought, think, thought, thought. Añí báffi de, you were, tui accíli, someone else, ar honó ekzon. Mani ar honó ki? Mani toré ar honó uggwá buli daijjí. Ar honó uggwá buli daijjí. Añí tui Ahámmoda, Ahámmod accíya. Añí toré ar honó uggwá buli daijjí. Ar honó uggwá. Rohingya de mare ar honó uggwá. Te else mani ar. Tóile someone mani honó uggwá. Te I thought, añí báffi de, you were someone else. Tui accíli ar honó uggwá. Inda mikká hoté, ar honó uggwá. Asif. Ana i'taqadtu, añí biccác goijjí de, añí kéyal goijjí de, annaka shakhsun akhar, tui ar uggwá manúic. Te Rohingya de mare ar honó uggwá buli daijjí, engori hoóile yián. Tóile someone or bade ki aiccé? Else. You took someone's car. Someone's hoiyóre zibá apostrophe s diya. You took, tui loiyós, someone's car, honó kiyór gari, honó ekzonor gari, honó ekzonor gari, honó kiyór gari. Anta akhazta, tui loiyós, sayyarata shakhsin ma, honó ekzonor gari. You talked to somebody my secret. Secret mani bet eriya, betor hotá nai ma bet, bet, secret, sir, betor hotá, cupaiya hotá, zin arzone hoi no fari, inore secret hoó deri. You talked to, tui hoiyós, somebody, honó kiyóre, my secret, añár betore. Tóile incállah yián buzí faijjí. Toi yiánore incállah foto mari loiyum deriya. Yá saidde something. Something mani kessú. Shay'un ma, shay'un ma mani kessú. An unknown thing mani no sine de sis eriya. Something is better than nothing. Kessú beci bála, nothing mani kessú nái de híyanottú. Kessú asé de yían beci behétor, kessú nái de yíanottú. Kessú beci behétor, kessú nái de yíanottú. Hotá ín loi deri. Something is better than nothing. Nothing ottú something beci behétor, beci bála. Shay'un ma afdalu, kessú sis beci behétor, min la shay'in ma, nái de yíanottú. Notónottú kessú toónna behétor, héngoddú. Something is better than nothing. Hoó de kessú beci behétor notónottú. Te ya, tell me, hoó añáre, something, kessú, about your family, tor ailar babote, tor familyr babote añáre kessú hoó. Something mani kessú. أخبرني شيئا ما, hoó añáre kessú. عن عائلتك, tor ailar babote. I have something to say, añáttu asé kessú hoibálla. Yáni hoibár asé. Añáttun kessú hoibár asé. I have something to say. Añáttu asé kessú hoibálla. Rohingya hotár mazé añáttun kessú hoibár asé. Something to say, hoibár asé. Something to eat, háibar asé. Mane kessú háibar asé. Héndilla gorí hotá hoilé mane something to go, kessú zaibar asé. Kessú zaibar asé. Toi I have something to say. Toi something to eat, háibar asé. Nothing to eat, kessú háibar nái. Something to eat, kessú háiballa asé. Nothing to eat, kessú háiballa nái. Héndilla ammár hoódre hotá iín, I have something to say. Añáttu kessú hoibár asé. عندي شيء, añáttu asé kessú, لأقول, aññí hoónnan. Ya, let's talk, añára hoói. Let's talk mani añára hoói. Something else, ar kessú. Tóile else mani ar, Rohingya hotár mazé. Something mani kessú. Ibá ar uwá noó, entor mana uwá ar asé mana noó. Ekkán bade aró eriya, ziyada eriya, bec. Let's talk, añára hoói, something, kessú, else, ar. Tóile something else, ar kessú hoói. Añára de hotá hoói, ar kessú hoói. Héndilla eri. Te ere ebar loi maana loi bec kom ói giyé. هيا بنا نذهب إلى مكان آخر. Tóile ebarat yián noó ya. Yiánor torjoma yián noó ya. Yiánor torjoma ar immare لنتحدث شيئا ما آخر. Te هيا بنا نذهب إلى مكان آخر hoódde ebarat yián maana torjoma yián noó ya. Arekkán lekí deri, arekkán ói giyé deri. Arekkán sai ela. Is there something else? Asé né ar kessú? Is there, asé né, something, kessú, else, ar. Toi is there something else? Asé né ar kessú? Héngori هل يوجد, fa zaibo né, شيئا آخر, ar kessú, illa mikkári, dusra ciz. Te I want to drink, I want to drink, aññí sair fibálla. Mane something else, ar kessú. Tóile ar kessú aññí háito sair. I want to drink something else. I want to eat something else. Aññí ar kessú háito sair. Yá aññí ar kessú hoito sair hoilé, I want to talk to something else. Te héndilla gorí incállah hoiyum deri. Te something or mane añára ki failam de ehón? Kessú failam de. Te yián incállah foto mari loiyum deri. Te yá saiyum de somewhere. Hono zagat, hono mikká, hono ekkanot, hono zagat, hono mikká, hono ekkanot, hín hoó hoilé English or mazé somewhere. Somewhere zibá asé íba adverb uwá ki ó, adverb uwá asé, adverb ó. في مكان ما, hono zagat. An unknown place, osinno zagat eriya. Te example, I have seen the book somewhere. I have seen the book, aññí dekkí kitab fore. Somewhere, hono mikká, hono ek zagat. But, lakin, I don't remember where, añáttu monot no forer hore. Tóile aññí dekkí kitab fore, hono zaga, aññí hono zaga mazé kitab fore dekkílam, lakin hoó de añáttu hoó de monot no forer hore honnát diyan. Tóile somewhere mani hono mikká, hono ekkanot. Hotá ín beggún ekkán eriya. I have seen the book, aññí dekkí kitab fore, somewhere, hono ekkanot. But, lakin, I don't remember where, añáttu monot no forer, monot no forer hore diyan. أنا قد رأيت الكتاب, aññí dekkí kitab fore, في مكان ما, hono zagar mazé, ولكني, lakin, لا أتذكر, añáttu yad no forer, أين, hore. Arekkán, she needs to find somewhere to live. Híba muhútac tuaibálla, faibálla, hono ekkán zaga, to live, tákibálla. Tóile híbattún hono ekkán zaga táibálla bóliyoré tuonnán ki muhútac óiye. She needs, híbattún zorurot, to find, foonnán, somewhere, honó ekkán zaga, to live, táibolla. Yá honó ekkán zaga hoódde ere ki aiccé? Somewhere aiccé. هي تحتاج, híya muhtáj, أن تجد, fon, مكانًا ما, honó ekkán zaga, لتعيش, táibolla. Somewhere. I have seen him somewhere before. Aññí deikkí ítare honó zagat, honó ekkánot, before, age. Honó ekkánot, honó zagat, honó ekkánot, honó zagat, iín maana iín eriya. I have seen him somewhere before. Aññí deikkí ítare honó ekkánot age. أنا قد رأيته, aññí deikkí ítare, في مكان ما, honó zagar mazé, من قبل, age. Let's go somewhere else. Let's go, zaigói, añára zaigói, somewhere else, ar honó ekkánot, ar honó ekkánot, ar honó ekkán zagat, ar honó ekkánot, honó ekkánot hoódde yían eri Rohingya hotá mazé. Let's go somewhere else, zaigói ar honó ekkánot. هيا بنا نذهب, aiyó zaigói, إلى مكان آخر, ar honó ekkán zaga, mane dusra zagar mazé. Ar email lai diri, kintu ar Rohingya hotá hoór ki ar honó ekkánot. She lost it somewhere. Híbe háñza felaiyé yíanoré honó ekkánot, honó zagat. Zaga yían hoór between here and the station. Yiáñt adde ar stationor mazé. Between mane mazé, here mane yiáñt, station mane station area. She lost, híbe háñza felaiyé, it, yíanoré, yá holomoré, yá sabiré, yá honó ekkánoré. Somewhere, honó zagat, mane honó mikká. Híbe háñza felaiyé yíanoré honó ekkánot. Between here and the station. Yiáñt adde ar stationor mazé. لقد فقدته. فقد، فقدته. Hoódde íbe háñza felaiyé, في مكان ما, honó zagar mazé, بين هنا والمحطة. Yiáñt adde ar mahattar mazé. He learned English in Mongdo and somewhere. Híte cíkké Englishoré Mongdur mazé ar honó mikká, ar honó ekkánot, yá honó zagat, honó farat. He learned English in Mongdo and somewhere. Híte cíkké Englishoré Mongdur mazé ar honó zagat. Tóile buzí faillám de somebody, someone mani honó ekzon, honó kiyé, honó ekzon eriya. Something mani kessú, somewhere honó ekkánot, honó zagat, tará to ín lage manat loi foille, indefinite pronoun ínoré ki goijjum añára? Use goijjum diri, incállah. Allah toufik dik.